Yes butereevu kandi twakwakiira esaaha egi turi hanuya omu kyaro eki barikweta Kabale ekirikushangwa omuri Kikumbo omu gombora ya Kirugu ahu yabaireho ahu yabaireho akatabanguko ninga shi akekango bwanyima y'omwana w'emyaka 14 kwita mutaahi weye bakurwanira ekikiizo. Eshaaha egi turi hanu na n'omuzaire weye kandi omwana ogwo ku yaagyenzire omu maisho n'okubiikwa pooriisi kyareebeka ngu aine kuba naagyenda omu maisho n'okuza omu kooti kwonka haizireho ekyekango bwanyima ya kooti kucwamu kugira ngu omwana aine kuba naagaruka omu bantu kandi akarya butaara haza okashanga kunu famire egyo etabaasa kuba etatungire obwenkanya ninga shi oburingaaniza. Twenda mbonana Omugurusi ogu abaasa kuba naagira omutsyo n'okutugambira we naayehurira ata kandi niki eki arikwenda kugyenda omu maisho n'okwenda ngu gavumenti ebaase kuba neemukoora nainga shi encwamu ya kooti ei ekozire yo ni nungi naikirizangana nayo nainga. Twakwakira. Amazina banyeta Turukire Emmanuel, ise w'omwana ayafiire. So na bwanyima y'okuziika omwana tukamukwata twamuteeka omu pooriisi. Ku twamazire kumuteeka omu pooriisi, Na bwanyima baamureka aha kitebe kikuru kya pooriisi Rubirizi nyimwabazyo, ekintu kikabaho ebiro 14, nyimwabazyo niho mpuriire nibanteera esimu saaha nka ina n'ekicweka ngu tuze omu kooti. Na bwanyima y'okuhika omu kooti, kooti etandikire saaha nka 11 n'ekicweka z'omwabazyo. Bakutwesaziza ngu babanza babanza Bushenyi, omuramuzi ku ashomire omusango yagira ngu ogwaitu gushemereire kuba niguza omu ofiisi gukuruga omu Republic hati naitwe batuteeka omu ofiisi na bwanyima twamara kuruga omu kooti Baamwemerera omwana yaataaha. So nyowe nyine okwerarikirira kw'amaani ahabw'okuba ogwo mwana akaita owangye. Ku yaamazire kumwita we twamutaasa abataka. Mbwenu nyowe nyine okwetombwita. Famire yangye eri aha bunkenke kandi n'ebi kooti ebi eshaziremu tingyenzire nabyo. Mbwenu naninshaba ngu abu kirikukwataho banyambe. Nyowe ntakaagwibweho ekizibu, nainga banyambe ahabw'okuba naanye nyine okwerarikirira nk'omuntu ahabwa famire egyo. Bo bariho nibarya butaara, owangye omwana nkamuziika kandi n'ebigambo obugambo buriho nibugambwa bari nk'abariyo nibanyesiimirirana. Mbwenu omukuru ebigambo nibyo ebyo nibyo nyine. Bagizire ngu not curse kwonka ninkimanya ngu iwe ebya nanka nebya kooti tokwemerera omuntu otaine eki otaireho so kesaziremu omwana bamurekura omwana yataha mbwenu nyowe obundi aha nyine okwerarikirira ahabw'omuntu kwita mugyenzi waawe reero bakamurekura akarya butaara so ninsaba gavumenti n'abu kirikukwataho banyambe. Bareebeke ngu baataho omu nshonga ezo. Ekikorwa ekyo ku kyabaireho omu kaire ako, nituhurira ngu omwana akamanza yaabura. Mukateekaho buryo ki? Omwana ku twababuurize baagira ngu omwana yaagwa omu maizi n'abataka boona baagira okwerarikirira ahabw'oku twabaire turi aho ebya Ruhanga nibyekora. Omwana ku twamanyire ahu ari, twateerera pooriisi. Omwana twagyenda twamukwata twamutwara Rubirizi kandi tituramuhutaarizeho n'akakye. So mbwenu ku mbe ndi aho ninza kuba bamurekura tingizire mbwenu nyine obwoba kare nyine n'okwerarikirira. Tugambire esaaha za kooti ezabereiremu. Saaha 11 n'ekicweka so nibwo batandikire na bwanyima itwe twarugayo nka saaha nk'emwe z'omwabazyo. Tusobora okakye story ya kooti nk'oku etambwire. Ku mutandikire kooti watahamu omukurugamu bakugizire ngu ki? Ku tutandikire Baashoma emisango ei bashomire, hati ogwangye nagwo baagushoma, naimuka naaza omu kadukuru, omu kaju, ahu kitabaaza ahu akwemerera na kitabaarizibwa ahu akwemerera. Omuramuzi yaagamba ngu enshonga ezi ezaaba nizenda omu ofiisi. Hati na bwanyima kooti ku ehweire, twaza omu ofiisi, baamweta kitabaarizibwa na n'abazaire be. Bagira ngu tihariho muntu mukuru arikubaasa kumugambaho. Abantu bakuru of course babaire bariho nyina isenkazi hamwe na nyina. Bamushomera omusango ku bamaze kugumushomera bamubuuza ngu noguma ati ngu okaita omuntu otagigyendereire. Na bwanyima bagambira omwe abaire ari aho ngu nobaasa nabaasa kwemerererwa kwonka nayemererwa na bwanyima ya siringisi miriyoni emwe ya Uganda kwonka etariho buro. Omuramuzi asayininga ebitabo bye omusibe bamurekura. Bamugamba agaruke ebiro 14 by'okwezi kwa kana. So nanye aho mbaire nincwanisa nkaba naruga omu maisho gaabo ntyo nsohora ngyenda kwonka n'obundi aha ninyerarikira munonga tinyine maani ahabw'okuba omuntu aitsire ku amara kwita omuntu tihakahwire okwezi bamukomoriire mbwenu tingizire tabiireho oburingaaniza kare. Yesu omureebe kandi obaasa kuba nohurikiza ebigambo by'omushomesa Emmanuel kandi obaasa kuba nagamba akikwatiraine na n'ensonga ey'obutemu obwabaireho kandi na n'obutafuna oburinganiza. Beitu ekirikuba nitureeba omu kyaro eki kya Kabale, omu Kabale nobaasa kushanga yabamu ekindi ekintu ekitashemereire kuba nikibamu ahabw'ensonga y'abataka kandi na n'ekyabaire nikyenda kubaho enyima waaho kwonka omukuru Emmanuel akabaasa kuba nagyenda omu maisho n'okuba nakitangiza. Gavumenti enkuru Ey'ahagati nigira ngu eine kuba neetaho omu nshonga ezi okureebeka ngu bibaasa kuba nibitambura kurungi. Kiro Ramadhan aha omuri Kirugu. Ekintu ekibaireho tusaasize nkaitwe abaseere ninga haihi egomborora yoona tusaasire ahabw'okuba omwana kwita mutaahi we esande emwe bakamurekura akagaruka omu kyaro. Gavumenti n'erikutureetera obwitane, abantu bakiine ekiniga kingi tikugira ngu n'ishe w'omwana. Ishe w'omwana nangwa we agwa akashoma ediini yamwijura. Kwonka itwe ab'ekyaro tusaasire munonga kureeba ngu omwana nibabaha miriyoni emwe nka gavumenti reero bakarekura omwana ogwe ngu agaruke aha. Kandi omwana abaire yaatushobeire, omwana arikucuruka bataahi be omu maizi, omwana arikuteera buri omwe, bamureebire ngu omwana ari ekizibu kandi gavumenti ekamutugarurira etamuhaire ekifubiro eky'okumariira. Itwe tusaasire munonga nk'abazaire. Tusaasire munonga. Egyo ebire bribe y'amaani ahabw'okuba tugiireyo emirundi nk'esatu ena tukureeba ngu omushango guriya ka tubare ngu oriya aba ari omwana kwonka gavumenti teremirwe kugira ngu eine omwanya gw'okukuumiramu omwana akahitsya emyaka y'okuhitsya kureeba ngu yahitsya emyaka 18 y'okureeba ngu gavumenti yaamuta omu kooti yaamucwera reero n'abaana bagyenzi be bakamureeberaho. Akaba kyamanyisa ngu nyowe omuntu omukuru naguma nareeba ngu ekintu kyanshobera, ninza mba ninkwata omwana wangye nimusindika kuza kumporera egyo enzigu. Akaba tumanya ngu omwana taine eki akamukora. Nyowe omu kyaro twine okwerarikirira kw'amaani ahabw'okuba n'ogwo omwana akaba ari ow'okugira ngu aitwe na mugyenzi we ou yaitsire. Kwonka gavumenti yaagira eta, yaamutwaka yaamutwara kumubiika. Kwonka nikitutangaaza munonga kureeba ngu tihaakahweireho okwezi omwana ogwo naagaruka omu kyaro. Hati nkaitwe abataka twerarikiriire kugira ngu Omu kyaro omu nihabaasa kufumukamu obwitano obundi ahabw'enshonga ya ogwo omwana ou baitsire ise weye ninga abataka titwine kushemererwa tukagira okushaasha kw'amaani ahabw'ekihama ekyo ekyana ekyahazambukire kikaita mugyenzi waakyo. Mbwenu kandi hatakahwire okwezi kuraba ngu bamutugarurire tube nitugira ngu nibaakumubiika haihi nk'emyaka nangwa yaabaire nkye ebe nka munaana reero nabwo yaaza kurugayo aija aine eki ayegire. Kwonka hati obu yaagaruka omu kyaro naija kugaruka akikore agire ati, Buriya ku naakikozire, ku naitsire oriya bakankora ki? Na bagyenzi be baaza kureeberaho abaana abandi abato bagire ngu Nabona ka yaitsire nanka aramba ati, Okwezi kwa kutarahwire bakamureeta, mbwenu naanye naayita nanka, naanye ninza kugaruka ningira nta? Nibaanyihayo. Itwe twantugira ngu omwana ogwo abe akibiikirwe, twaba tutakamwenzire mu kyaro omu. Amaziina gangye niinye Rosette Nzurumwe, chairperson w'omu Kabale A, seeri egyo ei baitiiremu omwana ogwo. Zira akasaasi aku nyine n'ak'amaani ahabw'okuba nk'ekintu ekyabaireho omu ihanga abantu boona bakureeba, omwana akacumita mugyenzi we omusyo. Nyowe nkaba nayemerera hariya nari omwana bakumukiza bakumuta aha piki bakumutwara, naabagira nti ogu omuntu ou baatwara akabire nkaba ntakumanya ngu yaaba ata ekyamubaho. Kwonka kurora ngu omwana bagyenzire baamukoma, tihakahwireho okwezi yaahotoka, yaarora ngu ekintu eki yaakozire kiine amaani. Hati kyareebeka seeri yaitu eine obuzibu, twaza kwitana. Nk'omuzaire w'omwana nyowe nk'omuzaire orazaireho omwana akafa, nka ishe tatebeekaine nanga nyina, yaabugana ogwo omwana abaasa kuba aine ekiiso akore ki? Amwite. Nka gavumenti eine kutuyamba ogwo omwana bakamugarurayo bakaba bamurindiireyo ahabw'okuba ekintu eki yaakozire tikirabaire kirungi naitwe nitusaasa. Nyowe na ku naacura omu kasenge ogwo omwana agarukire, naahurira naarira n'okurira kandi omwana atari wangye. Mbwenu ekintu ekyo niinyenda bakituyambe bamugarureyo babe bamubiikire. Obundi ensi ebanze eteratereremu. Amaziina gangye ninye Tumwine Inid. Amazima agarigo, ekizibu ekyo kikabaho kandi kyabaho ensi yoona kyagisasamaza kandi ekyabaire kitaboneire kandi gavumenti ekaba ehikire kukwata omwana ekamuteeka omu mbuga z'ebiragiro. Mbwenu ka hati ekintangiize ku ndeebire omwana yaija kandi tinamanya kooti eki ecwiremu ahabwaki emurekwire. Kwonka nk'ahabwangye tikyakubaire kihikire kurahuka kumurekura omu bwire obu, ahabw'okuba nikibaasa kugaruka kireete akandi akasasamaro ahabw'okuba emitima y'abantu ekyerarikiriire. Kwihaho naanye nimpiga abataka, abataka bangye nti tubanze tugumisirizeho, naitwe nk'abeebembezi baanyu twaza kubanza tuzeyo tureebe omuramuzi, tureebe ahu bagiire kumurekurira eki bamurekuriire ninga shi bamuhaire kuguma nayeripotinga kumara bwire ki, reero information ei turaiheyo tugireetere abataka tuhumurize abataka. Ahabw'okuba nk'egi shaaha wagaruka wagira hazaho akasasamaro akandi, n'ogwo omwana naiwe okamukwata okamwita, hati gukaba omutumbi gwa kabiri omu seero, iwe nibabaasa kukukwata obundi naiwe bakukome amagara gaawe goona gahweere omu kihome. Mbwenu n'obwe nk'abeebembezi twaza kutwaza mpora tubanze tucondooze, omwana hatagira owaaruha kumukwataho, tubanze tureebe oku ebiraagyenda omu maisho. Shaaha egi ogu omwanya ogu nshutamireho nigwo gwabaireho ekikorwa obu omwana yaabaasa kuba naacumita mutaahi we omusyo bakaba nibagurizaho ebikaijo ku baabaire nibagurizaho ebikaijo ori mugyenzi we ku yaagizire ngu mpa kikumi kyangye omu kiyaaya nga kukimuheereza yaagira ati ka mbaase kuba niinyihaho engingo emwe y'ekikaijo aha bikaijo byawe orikwo kumucumita omusyo akabaasa kuba naamwita. Obu tushutamire henyini ebiro 15 ekikorwa ekyo nibwo kyabaho, kwonka hati abataka bari omu kugyenda omu misana n'okwetomboita aha musango ogu ogwa kooti ogwebaasire kuba neerekura kandi ogwo omwana akabaasa kuba naagyenda omu maisho n'okugaruka omu bantu. Kiri Ramazan.